Hidup gua aja udah pedes. Kagak usah pedes, sedang-sedang aja. Yang sedang-sedang saja asik. Yaudah, ye. Dek, gimana kalau gue yang coba buatin? No, gimana No? Bang Firman pengen coba buatin bikin ketoprak. Kali aja dia minat jualan ketoprak, No. Nggak apa-apa ya? Eh, Dek. Kagak mau, Dek. Itu kan ada sangkut pautnya sama gua. Nah, kalau kagak ada mah kagak ngapa-ngapa. Ini namanya gua jadi bahan percobaan, Kring. Eh, No. Tenang aja. Lu makannya ketopraknya. Pedes lu makan, nggak enak lu makan, ye. Toprak. Bang. Laris, Bang. Alhamdulillah, Bang. Nanti jualan lagi di pangkalan. Iya, Bang. Ayo pengen muter dulu soalnya, pengen ngiter-ngiter dulu. Nyari pelanggan, Bang, biasa. Bang, toprak Bang. Iya, Bu, bentar. Bang, ada yang mau beli. Ayo samperin dulu ya. Iya, silakan. Ayo, Bang. Toprak. Toprak. Iya, Bu. Dua bungkus aja ya Bang. Oh, dua bungkus. Ha-ha. Pedes apa kagak, Bu? Yang satu pedas, satu enggak. Iya, Bu. Bentar, Bu, ya. Iya. Laila bingung deh sama Babe. Pikirin Babe tuh gimana sih, Be? Ngapain coba Babe tuh nganterin Laila pakai taksi? Maksud gua supaya jangan dianterin sama si Rino. Enak gua ngeliat dia. Takutnya ntar lu demen sama dia. Ah, Be, gaji Laila itu nggak besar. Kalau misalnya Laila itu pulang pergi kerja naik taksi, itu yang ada bukan hemat malah tekor, Be. Emang yang bayar lu taksinya? Yang bayar tuh babe. Jadi ribut banget jadi anak. Yang penting nyampe lu. Iya, Laila tahu itu uang Babe. Tapi kan sayang, Be. Laila bisa kok naik angkot sendirian kalau emang Babe nggak setuju Laila jalan sama Bang Rino. Tadi lu nggak ngomong lagi babe belum cari taksi. Sekarang udah dalam taksi lu baru ngomong. Bagaimana ceritanya lu jadi anak? Ya Babe main panggil taksi aja. Lagian kan Babe bes kemalingan tuh. Jadi Babe harus butuh uang banyak buat nutupinya ya kan? Udah dah, nggak usah dibahas, dia puyeng kepala gua, diam aja dah. Yang penting nyampe. Ah, Sama berisik, Pak. Nyampur aja lu ah. Kayak karbit. Aduh, Bang Dede kemana sih? Lama amat datangnya. Toprak. Ini dia nih. Bang Dede, kemana aja sih? Lama banget mangkalnya. Ih, saya mau pesan ketoprak 5 bungkus nih. Ih, ibu gimana sih? Ayo juga udah lama nunggu di sini. Ayo juga mau pesen 5 bungkus nih. Ya ampun, Bu. Beli ketoprak aja sampai rebutan gitu. Emang nggak ada yang mau beli roti buat makan malam? Sore-sore gini enaknya makan ketoprak, Bang. Iya bu, betul. Tapi ayo duluan ya. Kasihan tuh anak-anak kos pada nungguin. Aduh, Ibu. Kalau anak muda mah masih bisa nahan lapar. Saya mau pesan ketoprak buat orang tua tuh yang baru pada datang dari kampung. Masa sih harus nunggu lama? Kasihan kan? Yaudah, ibu-ibu. Gini aja, mendingan ketopraknya bikinin semuanya. No, ayo ulek tuh, ada 4 piring saya ulekin semuanya. Udah ibu tenang-tenang aja, kagak usah ribet ya. Ibu tenang, saya bikinin yang enak pokoknya ya. Yaudah, kalau gitu saya tinggal. Iya bu. Ayo juga ya. Iya, tenang-tenang dah. Pak. Masih jauh rumah saya ya? Iya, Pak. Ini tergantung jalannya aja nih, Pak. Kalau macet ya pasti lama, Pak. Berarti argonya mungkin naik aja dong. Iya, Pak. Kan begitu aturannya naik taksi, Pak. Kecuali Bapak naik angkot. Ya, iyalah pakai jawab. Itu mah gue tahu. Ini pada ngesol semua, Bang. Iya nih, Bang. Lagi ngesol nih. Sepatu doang nih, ayo mau ngesol juga nih. Udah mulai jebol nih. Bisa nggak jaket? Bisa. Bisa apa nih, Bang? Bisa. Iya, Pak. Abang yang lucu nih, lucu ya. Itu yang namanya skribo. Berarti dia yang menabrak Niken. Iya, nyari orderan lagi. Makasih ya. Bang, badannya. Bang. Sorry bang, Iya. saya boleh lihat cara pembuatannya? Boleh banget. Boleh silakan kok. Nggak ada yang larang lagi orang cara ngeliat buatnya. Boleh banget. Oh, kayak gini bang. Kalau saya ikut bantuin boleh gak bang? Wah, dengan senang hati. Ayo ntar ajarin deh. Boleh. Sini nih. Nih, pakai piring ini nih. Ah. Masukin bumbu kacang itu dulu. Oh, kacang. Siap. Kalau misalnya minta pedas kasih cabe. Oke. Oh, tahan Dias. Oh, ini bagus. Bang Polan emang belum hebat ya. Baru kemarin di rumah sakit, sekarang udah ngelatih aja. Kamu tuh mau latihan apa mau ngobrol sih? Mau ngobrol sama Bang Polan. Siap Bang, latihan sekarang. Hehe. Wah, Tapi kalau dihitung-hitung lumayan juga ya bang. Seorang pesen 5 aja. 10 orang udah langsung habis dagangannya bang. Iya, alhamdulillah banget bang. Bang, emang ya bikin ini toprak nih kalau mau nih. Gak apa, nanti aja masih kenyang. Iya dia. Ini tapi ngomong-ngomong kita belum kenalan ya. Oh iya, sampai lupa bang-bangan doang jadinya. Saya Firman. Ayo Dede bang. Oh, Mau nggak ketoprak kayak begini nih? boleh juga. Kring. Eh, No. Aduh. Oh, tumben-tumben. Aduh. Kemari. Kring. Bikinin gua tuh dong, Kring. Lapar gua. Pedes apa kagak nih ketopraknya? Nah, coba itu Kring. Hidup gua aja udah pedes. Kagak usah pedes, sedang-sedang aja. Yang sedang-sedang saja asik. Yaudah, iya. Dek, gimana kalau gue yang coba buatin? No, gimana No? Bang Firman pengen coba buatin bikin ketoprak. Kali aja dia minat jualan ketoprak, No. Nggak apa-apa ya? Dek. Kagak mau, Dek. Itu kan ada sangkut pautnya sama gua. Nah, kalau kagak ada mah kagak ngapa-ngapa. Ini namanya gua jadi bahan percobaan, Kring. No. Tenang aja. Lu makannya ketopraknya. Pedes lu makan, nggak enak lu makan, ya. Sama aja, Ucul. Tapi tenang, No. Kagak usah bayar, free, gratis. Ah, yang pri-pri kayak gini nih gue demen nih. Iya dah, iya. Udah bang, aku yang buat nih. Iya. Oke. Ih, gue demen dengernya. Aku. Belan. Duduk, No. Duduk. Gitu dong. Sediain gue duduk tuh. Tadi, Oh, terus iya. kagak sih? Waduh, siapa itu ya? Jangan-jangan Kartika. Nih. Lupa, saya nggak ada kembalinya. Nah. Masa segitu nggak ada kembaliannya? Ah, gue liatin lah. Sini gue tukeran dulu. Wah, gua kira si Kartika, nggak taunya lu landong naik taksi. Hai. Lu bisa ada tukeran nggak 10.000 kayak 5.000-an ya? Dia ada kembaliannya. Masa lo landong, lu kan tahu sendiri Jaja, ah? Duitnya kagak yang begitu. Nih merah semua, tuh. Lagu lu, tanah siapa lu jual? Tanah jual, enak aja lu. Jadi orang pelit lu. Tinggal 5.000 perak aja, kasih aja ngapa sih? Itu urusan gua, bukan urusan lu. Ih, bleh. Yalah. Duh, di mana warung lagi kagak ada. Nama lu siapa? Jailani Sarnoto. Hah? Jailani Sarnoto? Sama gua. Gua cuma jalannya doang. Udah, nih lu ambil. Gak usah pakai kembalian. Makasih banyak, Pak ya. Ya. Ini ngomong-ngomong, Bang Dede, Bang Kribo, saya jalan duluan ya muter-muter lagi. Kali aja dagangan saya bisa laku kayak Bang Dede. Iya. Oh iya, instruksi. Aduh, ayo bukan Bang Kribo, panggilnya Rino, Bang Rino, ya. Iya, Bang Rino, maaf ya. Maaf Bang, temen aneh emang suka kayak gitu. Nggak mau disebut nama samaran, maunya langsung. Sebut saja saya Bunga. Hati-hati ya Bang ya, mudah-mudahan dagangannya laris. Amin. Jalan dulu ya. Iya, hati-hati. Ini kalau dari setelannya gue rasa dia tukang roti nih. Yang bilang tukang cendol siapa? Bercanda. Bercanda. Males lu jadi orang. Ya elah gitu doang, Kring. Masih kaku lu. Bukan masalah kaku, No. Ya biasa aja dong bibirnya, nggak usah dimaju-majuin juga. Ya, ntar kan juga bakalan punya istri, lu harus rajin juga. Jangan istri mulu yang kerja, suami juga ikut kerja ntar kalau bisa. Gua demen.